Pembersihan jalan. Ya. Pembersihan linau ni kok limbuk di bawah juga ni. Nak pembersihan ni di bawah je kan tak? Ni buat lagi lalu. Madang ada kau dua. Bisa apa dia? Oi, bonder dia. Eh, bonder dia jompang daki ko dia. Eh, bonder dia jompang daki ko dia. Enggak ada. Yang topian kan lah dia. Apa yang tu, Bang?